oborai no buya abantu ba minto amagwagwa sabari baja gotara magwagwa yeito ya mesire chibara nabo mugwanjirana 99% chiarosiwe weteranse yoborai wo mosike gafana obori mugosobo maene igona kitogoteba abantu ba minto tolendo oborai yobo abantu ngocha bare lakini kababa ngaini muma ite buna togocha twakore bintu bito muigwete kero omonto agoteba magwagwa ekerara ekero okorwa onyenyari botara gokorera kende oise goteba buna ngai kwarwa otebe na rura aria so bonyaribo abantu amaskani narakobo eriete ririo karisa ina abantu ba minto igotika tolendo oborai tari ayinaja igona atumirwe no musiko korwa Joseph kiango yumbasa ama iga Joseph kiango yumbasa ngwani angai buya mono igante bingo charenga ngoboria robo chumbe bwana utimogirango wenda kupanga ka hapo nitakupanga kidogo ngoboria robo chumbe bwana utimogiranga naende ntwe igumbale bacha omusike bunda buya mono asenge njogotolelisi na bande ba register magoso tayo inu karibu lakini tutaete amochokora abe kuna Joseph kiangoi babe bunda na abande bakorigia bache kobori obori mugosobo elio mo elipi abantu baminto toteni nase chama echama ya gusia na igu abande bagotantana ato bwato mu muroyo mukorokwa matiang na ire ntori ko yumba kogenda mo ngai mu yumbe no togotiga omusikamo sinyaribo no agoche gotenena ekera tenene banyora batene no musikokoro kiangoi ense makonyegera ebintu bisuke gocha mata igo chache ya muire egente kema ategera tigankorere igo nanga chisiringi chiri bubere inkorwa aiga asesimi na ende na machuma ari moko beba bakorega singia ngo sio kandaria mbake chibesa chiabo na ende tokwana nabo ya site aba seseni na bamwacha kogenda wale ambao wamekuja hapa wamekuja kufariji